Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid yebɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Lmasiḥ. Iḍ-agi, ṛṛuḥ n tudert. Mselxir fell-awen, fell-akent, aytmaten d yessetma deg Lmasiḥ. Mi meẓẓiyeɣ, cfiɣ akken lweqt n lmulud neɣ deg lbunani, imawlan-iw ttaken-aɣ-d nekkni s warraw-nsen tikciwin. Mi ara nẓer ayen i aɣ-d-fkan, ad nsemtil leḥwayeǧ-nni, nekk d gma, imiren ad nebdu ad nesgermud, ad nettnaɣ wway gar-aneɣ anwa yesɛan tikci lɛali. Tin-iw axir tin-ik, ara s-iniɣ i gma. Dɣa s tismin, ad yeɛreḍ ad ikkes seg ufus-iw lḥaǧa-nni ay qebleɣ, iwakken ara tt-yesɛu netta iman-is. Ṛebbi Baba-tneɣ yettak-aɣ-d nekkni s warraw-is aṭas tikciwin kul ass. Deg wawal-is, ittmektay-aɣ-d mkul tikci ittukemmlen tṣubb-d seg yiwsawen sɣur Bab n tafat. D acu-ten tikciwin-agi? Lqut, ṣṣeḥḥa, leɛqel, d lefhama, la akked tazmert ad nexdem s ifassen-nneɣ lsenɛa imxalfen, s wayes ara nerbeḥ aɣrum-nneɣ. Ma d tikci tameqqrant i d-ifka Ṛebbi i wat ddunit, Lmasiḥ. Lɛafu n ddnub, leslak, tudert n dayem, la akked Ṛṛuḥ Lqudus, llant akk d tikciwin ittunefken jmiɛ i wid iqeblen Lmasiḥ d ameslak-nsen. Lɛafu n ddnub, am aman, d tikci yettak Sidi Ṛebbi, mačči s lecɣel-nneɣ yelhan, s laman deg Lmasiḥ ara t-id-nawi. Mi yettwarfeɛ Lmasiḥ s ufus ayeffus Ṛebbi, iqabel sɣur Baba-s lweɛd n Ṛṛuḥ Lqudus, ismar-it imiren ɣef wid ilan d lmumnin i yeǧǧa deg ddunit. Deg lǧiha-ines, Ṛṛuḥ Lqudus ittak-asen i lmumnin tikciwin imxalfen, mkul yiwen s nnfeɛ-ines, ɣer ass-agi. Lameɛna deg tajmaɛt n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, acḥal n lmumnin ttnaɣen wway gar-asen, anwa iqeblen tikci axir n gma-s? Imken ur tefhimem ara ɣef acu hedṛeɣ, ulama wid izedɣen deg tmura n lɣerb ad fehmen. Iḍ-agi ad nmeyyez acu-ten tikciwin-agi d-ittak Ṛṛuḥ Lqudus i lmumnin n Lmasiḥ, iwakken ara tent-neɛqel, ad tent-nestenfeɛ. Win yebɣan ad s-yefk tikci yeswan i walbeɛḍ, ittak-as ayen ara iselḥen i lmeḥwaǧat-is, la akked wid izedɣen yid-s. Akken tikciwin i d-ittak Ṛṛuḥ Lqudus, ulama ur ɛdilen ara, ittak-as i mkul yiwen tikci i s-ilaqen, iwakken ara tt-istenfeɛ i lxir n wiyaḍ. Wid iḥessisen ddurt iɛeddan ad tecfum akken Ṛṛuḥ Lqudus, mi d-yers ɣef ṭṭulba n Sidna Ɛisa deffir alwi-ines ɣer igenni, ifka-yasen tazmert ad hedṛen s timeslayin tiberraniyin, iwakken ara zemren ad cehden ɣef leslak n Ssid-nsen i wid merra yellan deg Bit Lmuqeddes lweqt-nni. At tmura nniḍen ur nesli wara merra ɣer ass-nni ɣef Lmasiḥ. Ḥessiset, ad awen-ɣreɣ seg wawal Ṛebbi kra n tikciwin-agi i yettak Ṛṛuḥ Lqudus i lmumnin. Yettwakteb deg tabṛat tamezwarut i Kurintiyen, tasuret 12, llant tikciwin imxalfen, lameɛna yiwen n Ṛṛuḥ. Ittunefk i mkul yiwen abeggen n Ṛṛuḥ, ad istenfeɛ yis. I yiwen ittunefk-as awal n leɛqel s Ṛṛuḥ. I yiwen nniḍen awal n tmusni s Ṛṛuḥ-nni. I yiwen nniḍen laman s Ṛṛuḥ. I yiwen nniḍen tikci n lḥalu s Ṛṛuḥ Lqudus. Wayeḍ ad iqabel tikci ad ixdem lburhan d lɛaǧayeb. I wayeḍ tazmert ad imeyyez lerwaḥ. I yiwen nniḍen ad ihder s timeslayin imxalfen. I wayeḍ ad iṭerjem timeslayin-nni. D yiwen n Ṛṛuḥ i ixeddmen akk leḥwayeǧ-nni, iferreq-itent i mkul yiwen weḥd-s akken i s-ihwa. Alaxaṭer am akken lǧetta d yiwet, tesɛa aṭas n leǧerwaḥ, mkul yiwen yesɛa lecɣel-is, akkagni i yella lḥal deg tajmaɛt n Lmasiḥ. Nmexxalef akk, i mkul yiwen tettunefk-as tikci ur nelli ara am tikci n gma-s, iwakken jmiɛa ad xedmen lmumnin i lxir n ccerka, ad mǧazin lmefaṣel n tajmaɛt-nni. Lmumnin ttafen iman-nsen deg ddula n Cciṭan, aɛdaw Ṛebbi. Netta ad ixdem lmeǧhud-is ad issekcem deg tajmaɛt n lmumnin ṛṛuḥ n lemxalfa d tismin. Ma ur yeḥkem ara Ṛṛuḥ Lqudus deg ulawen-nsen s lekmal, ad bdun imiren lmumnin-nni ad ttnaɣen wway gar-asen anwa ara yilin d amezwaru, anwa iqeblen tikci ilan axir tikciwin n watmaten-is. Akken i yeḍra deg waṭas tijemmaɛin n lmumnin n Sidna Ɛisa deg tmura n lɣerb. Llan wid iḥesben ma ur zmiren ara ad hedren s timeslayin tiberraniyin, ur llin ara d lmumnin ikemlen zdat Ṛebbi, ur qeblen ara Ṛṛuḥ Lqudus. Ayagi yeḍra alaxaṭer Cciṭan s tiḥila-s yekcem gar-asen, yezreɛ deg wulawen-nsen ṛṛuḥ n tesmin, agezzam, d lemxalfa, iwakken ara mbuzaɛen lmumnin, ur temǧazi wara lǧetta n tajmaɛt. Awal Ṛebbi yettak-aɣ-d lmital ɣef wayagi, yettwakteb: Ma yeqqar uḍar, alaxaṭer nekk mačči d afus, ur ttiliɣ ara lǧetta, acu ara yerbeḥ? Ma s tismin iqqar amzuɣ, alaxaṭer nekk mačči d tiṭ, ur ttiliɣ ara lǧetta, acu i yenfɛen deg wayagi? Ma lǧetta irkul d tiṭ, anida ara tili timesliwt? Ma d timesliwt akk, anida ara yilin usriḥi? Ṛebbi yessers leǧrwaḥ deg lǧetta akken i s-ihwa, iwakken ara meǧǧazin, ad tili lǧetta n bunadem di ṣṣeḥḥa. Akken i Ṛṛuḥ Lqudus yettak i mkul yiwen tikci i s-ihwan, iwakken lǧetta n tajmaɛt n lmumnin ad temǧazi, ad texdem i lxir-nsen akk. I yiwen yettak-as tikci ad isseḥlu wiyeḍ, wid ihelken. I wayeḍ ad isseḥfeḍ awal Ṛebbi. I yiwen tettunefk-as tikci ad ihḍer s tameslayt taberranit iwakken ara isseḥfeḍ wid ur nefhim ara tameslayt n tmurt. I wayeḍ tettunefk-as tazmert ad iṭerǧem ayen i d-yenna wayeḍ. Ṛṛuḥ Lqudus yettak-asen diɣen i kra n lmumnin tikci nniḍen, yeɛni tazmert ad meyyzen lxilaf gar tikciwin i d-ikkan sɣur Ṛebbi d tid i d-yezreɛ Cciṭan. Amek ara yissin lmumen lxilaf gar lecɣel n Ṛebbi d lecɣel n Cciṭan? Alaxaṭer Cciṭan s tiḥila-s izmer ad iḍher gar lmumnin am lmelk n tafat. Ma yekker walbeɛḍ deg tajmaɛt ad ihḍer, ittarra lɛaḍima i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win-nni ihedder s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Cciṭan ur izmir ara ad iqabel tazmert-agi, ad yerr lɛaḍima i Lmasiḥ. Ishel diɣen, mi ara njemɛen lmumnin n Sidna Ɛisa ad ferḥen s dukli, ad dekkren, ad ḥemden Ṛebbi, armi tikwal iffeɣ-asen leɛqel, ttuɣalen am wid iheblen. Lefraḥ-agi mačči d tin i d-ittak Ṛṛuḥ Lqudus, alaxaṭer anida i yella Ṛṛuḥ Ṛebbi, tella lehna d lemkabra. S wayagi ara nmeyyez, ara imeyyez lmumen acu yellan sɣur Ṛebbi, acu i d-ikkan sɣur Cciṭan, ibɣan ad t-isseɛreq, neɣ seg iman-is netta. Ay atmaten d yessetma, awal Ṛebbi yeqqar-aɣ-d: ttmennit tikciwin n Ṛṛuḥ Ṛebbi inefɛen nezzeh. Lameɛna ɣas nehḍer s timeslayin n yemdanen d lmalayek, ma ur nesɛi ara diɣen lmaḥiba, nella am nnḥas yessawalen, d ačenčun iṭenṭunen. Ɣas nesɛa tikci lexbar n wawal Ṛebbi, ad nissin lesrar akk n tmusni akk. Ɣas nesɛa laman alma nenqel idurar, ma ur nesɛi ara lmaḥiba, nella d ulac zdat Ṛebbi. Win yesɛan tikciwin aṭas, yeɛni win izemren akteṛ watmaten-is, ma ur yesɛi ara lmaḥiba, acḥal d abrid ur iṣebber ara s watmaten-is. Ma yella mebla lmaḥiba, acḥal d abrid ittzuxxu deg iman-is, ittasem ɣef yiwen nniḍen deg tajmaɛt izemren diɣen. Dɣa ad t-yergem, neɣ ad izɛef fell-as, ad iḥqer wid illan ddaw-as. Ma llan kra deg-wen ittḥessisen iḍ-agi, icerken s wiyeḍ deg tajmaɛt n lmumnin n Sidna Ɛisa, ur ttqellibet ara kan ad tesɛum tazmert, ad tettukabrem, ad tḥekmem ɣef watmaten-nwen, lameɛna refdet ulawen-nwen ɣer win ilan d ssebba n tikciwin-nni, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilan lmital n lmaḥiba ikemlen. Ula yiwen ur yesɛi ara lmaḥiba meqqret ɣef tin n win iseblen tudert-is ɣef imdukal-is. Sidna Ɛisa s lmaḥiba ixdem akteṛ. Isebel tudert-is ɣef wid yellan d iɛdawen-is. Netta, mi t-regmen, ur irri ara maḍi rregmat. Mi t-sɛettben, ur isagud ara maḍi. Netta s lmaḥiba iwwi deg iman-is ddnubat-nneɣ ɣef lǧetta, ɣef ṭṭejra. Iwakken, mi ara nemmet i ddnubat-nneɣ, ad nidir i lḥeqq. Anida ihi ay tella ssebba i yis ara nzux deg iman-nneɣ? Yiwen wass, tamusni ad tuɣal d ulac, lexbar n wawal Ṛebbi ad ibeṭṭel, timeslayin ad ḥebsent, lameɛna lmaḥiba ur tettfak ara maḍi. Wid yettmeččeččawen wway gar-asen anwa ara ilin d amezwaru neɣ anwa iqeblen tikci axir n gma-s, llan am arrac. Ṛebbi yettqellib gar-aneɣ ad yaf wid ara yennernin s wanuz di tmusni n Ssid-nsen Lmasiḥ, ad qeblen sɣur-s Ṛṛuḥ-is, tikciwin i yebɣa ad sen-yefk netta, iwakken ara ten-yerr d lḥilat inefɛen, ad awin lexbar n leslak i wiyaḍ. Aytmaten d yessetma, ur xeddmet ula d acemma s ṛṛuḥ umeččečču neɣ s zzux, lameɛna s wanuz kul yiwen ad iḥseb lɣir-is axir-as, mkul yiwen seg-wen ur iḥseb ara nnfeɛ-ines, lameɛna ad iḥseb diɣen nnfeɛ n wayeḍ. Sɛut ala yiwen ṛṛay, yiwet lmaḥiba, yiwet terwiḥt, yiwen uxemmem. Ttmennit tikciwin n Ṛṛuḥ Lqudus ara ken-yerren d wid yettarran lḥemd i yisem n Ssid-nwen gar wid i ken-d-izzin. Amin. Ur zuxxeɣ ara maḍi imi ulac ɣur-i ayen iɛejben Ṛebbi. Ul-iw kan diri. Deg umkan n zzux fehmeɣ, anuz axir fell-i. Lameɛna bɣiɣ ad zuxxeɣ deg nniɛam n Ṛebbi. Ad zuxxeɣ akteṛ deg wakteṛ deg lmaḥiba-s fell-i. Ad zuxxeɣ akteṛ deg wakteṛ deg lmaḥiba-s fell-i. Zuxxeɣ kan deg nniɛama-nni i d-imla Ṛebbi. Mi d-ifka Sidna Ɛisa, ddnub-iw ad t-yawi. Daymi ad zuxxeɣ deg Ṛebbi, irra-yi-d d aseɛdi. Acu yettɛawanen lmumen deg tikli-ines? Nesɛa yiwet tektabt ara wen-yerren lǧawab s imeslayen seg wawal Ṛebbi ara tafem deg-s. Tektabt-nni isem-is Lǧawab Ṛebbi. Tettili s taqbaylit, s tafransist neɣ s taɛrabt. Ihi, ruḥet ad tafem stylo tura, ketbet-iyi uqbel ara tettum, imi cedhaɣ lexbar-nwen. Ketbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni ittusemman Lǧawab Ṛebbi s taqbaylit neɣ La réponse de Dieu s tafransist. Tella diɣen tektabt-nni s taɛrabt. Ataya lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir, ssebt i d-iteddun i nnuba nniḍen am tin n yiḍ-agi. Ɣef lweqt-agi ay llant snat nnubat-agi i ken-ittawḍen si Trans World Radio Monte Carlo, ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz. A wen-ibarek Ṛebbi, a wen-ifeǧǧeǧ s tafat-is, iwakken ara tfehmem lesrar-agi n wawal-is. Azul.